سلام, j'espère que vous allez bien. انا توحشتكم. Je sais pas pour vous les filles, mais انا c'est bon فريتها. Ah ouais. Au fait اليوم ليلة الشك، ليلة الشك تاع رمضان. Est-ce que نعرفوا غدوة رمضان ماشي غدوة؟ C'est un suspense quoi. الا كان غدوة رمضان ولا غير غدوة، enfin le premier jour تاع رمضان، المهم راني معروضة عند عجوزتي. اي donc impossible نروح يديا فارغين. Mais heureusement كاين la page recettes Nestlé Gloria. Pour ceux qui ont raté la première saison, ما عليكم غير تدخلوا sur Facebook, recettes Nestlé Gloria, c'est une page. Vous allez trouver واش درت العام اللي فات. En fait, c'est mon secret. C'est le nôtre. Non, هي بالعربية c'est le seul secret اللي تقدروا تبارطاجيوه. Alors partagez. Partagez. Donc نبدا نحوس. Ça. Alors, ah, voilà. كاين بسبوسة à l'orange. En plus, j'adore ce gâteau. C'est un gâteau اللي كنت نحبه ملي كنت صغيرة. En plus revisité, à l'orange. Et je vais gagner 10 points avec ça. Donc ça sera بسبوسة à l'orange. Pour les ingrédients, عندنا 5 cuillères de lait concentré sucré Gloria, 150 g de sucre cristallisé, 5 حبات بيض, 120 ml d'eau, 2 sachets de levure, 400 g de سميد رقيق, un sachet de sucre vanillé, voilà باش ما نغلطش, 20 centilitres d'huile, zeste d'orange واحد 3 مغارف تاع قهوه هكذاك. Donc النص نحطوه مع la pâte et l'autre moitié نستعملها مع la gélatine. La gélatine فيها fleur d'oranger 3 cuillères à café, 3 feuilles de gélatine, plus حبه ونص تاع تشينا معصوره. الشربات اللي نشربوا بها البسبوسه فيها لداخل، bon, la quantité فيها 120 millilitres. À l'intérieur كاين jus d'orange, jus de citron plus sucre cristallisé. On passe à la préparation. باش نربح الوقت نبدا نخدم la gélatine ونخبيها dans le frigo. Donc le jus d'orange اللي كان عندي مقبل درتو يسخن فايت شويه هكذا فوق النار. Donc je prends la gélatine اللي هنايا نعصرها، حطيتها داخل الماء juste باش تطلق روحها، دايرها هنا باش تذوب. نزيد fleur d'oranger وشويه تاع zeste d'orange. Je prends un fouet نخلط شويه. Voilà دوكا نحطها في الطبسي وندخلها داخل ال frigidaire. Je la laisse حتى وين تجمد pendant des heures. Et maintenant je passe à la préparation de la بسبوسه. الا كي حابه ديري بسبوسه و surtout الا راكي في la même situation que moi كي حابه تفرحي عجوزتك، faut bien suivre ces étapes. تبعيني aussi. Alors pour commencer نبداو ب lait concentré sucré Gloria. نديرو 5 cuillères dans de l'eau و 5. خمسة حبات بيض. Levure, dans le sucre vanillé, زيت, le zeste d'orange, sucre cristallisé و دقيق. Et on mélange le tout avec un fouet. كي تولي la pâte homogène نحطها داخل le moule اللي هو عندي وندخلها داخل ال four à 180 degrés pendant 40 minutes. هاي طابت بسبوسه. دوكا نشربها، نخليها تشرب شويه و en même temps تبرد. نخرج la gelée d'orange اللي درتها من قبل في الفريجيدير. ونجوزو لل dressage. بسبوسه est prête après un long dressage bien sûr. درت la gelée من الفوق، زدت les oranges، درت لهم هكذا شوية فاتف، هكذا شوية ديكور نخلعوهم شوية، on sait jamais. J'espère que تعجبكم. Voilà، ما عجبتك تعجبك obligé en fait, obligé. Elle est très bonne en tout cas, je l'ai goûtée. استناو دقيقة parce que راني نستناو en fait يانونسيونا est-ce que رمضان غدوه ولا لا لا. اللجنة الوطنية لرصد الأهلة المجتمعة هذا المساء تعلن ثبوت رؤية هلال رمضان وعليه غدوه رمضان. Tant mieux parce que غدوه حنديها لعجوزتي، elle va se régaler. باينة بلي حتقول هادي مرت وليدي كل صباح بصنعه، j'imagine. Bref, moi je vous dis صحة رمضانكم، تصوموا بالصحة والهنا. Je vous dis à très vite dans d'autres épisodes. Ciao. سلاح فتك. سلاح فتك. وبسبوسة بسبوسة.